Wigi xedmeɣ fell-asen isefra, asmi tfuk tura tfuk. Wigi. Tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akka kra n yiwen deg-sen? Nniɣ-as newweḍ ar 62, isfuḥen akk ifuk lmut. I d-iḍehren deg tewwar gar wergaz akk tmeṭṭut. Kul wa anda yettrejdil ak-iqerɛed ɣef tmurt. Tecfiḍ ffɣen yimǧuhaden k-id-indren tawwurt. Stenyi-yi lekwaɣeḍ yis-sen ara nadiɣ lqut. Amǧahed deg-s nniya kra yesɛedda yettu-t. Ad ẓrant acu yetterkem sufella ifuṛ-d useksut, ad apuṣi akk i d-qesden d imezwura ɣer terbut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lmulud. Nniɣ-as armi d tura i ten-nekmal, ih, nniɣ-as armi d tura i d tidet, deg yir-nneɣ medden s tayet, ad neǧǧ abrid ad ɛeddin. Asmi nettnaɣ d Fransa, kul yiwen anida yerra, rewlen akk ar temdinin. S abrid i d-zgarayen deg leɛbad, steqsayen ma fuken akk lmusebbrin. Nekni nessewway deg lɣaba, nutni tetten ar ṭṭabla s ufermaj d tmellalin. Tura uɣalen d imǧuhad deg leɛmer, ssinen zznan-aneɣ abbuh a lmumnin. D yir imǧuhad i d-igran deg leqhawa akk ay nzan, s uyeffus ak stenyin, kra yesserwet uzger yeɛya, la yettettu weɣyul s rraḥa, netta yeǧǧa-as-d ḥaca lim.